Хуссар Иры фыццаг геноцидыл куы дзурӕм, уӕд кӕй зӕгъын хъӕуы, нӕй ахизӕн ӕфсымӕртӕ Джиоты Степан ӕмӕ йе фсымӕр Лентъойы иувӕрсты. Цы бӕрӕггӕнӕнтӕ баззад, уымӕ гӕсгӕ егъау хӕдзарвӕндаг уыдысты. Уыдысты цыппар ӕфсымӕры ӕмӕ иу ӕртӕ хойы. Се ппӕт дӕр нӕ историйы аккаг бынат ӕрцахстой, фӕлӕ абон фыццаг геноциды хайад чи иста, уыдоныл нӕ хъӕуы ӕрдзурын, уыдон тыххӕй хъӕуы зӕгъын, уымӕн ӕмӕ сӕ царды бирӕ зындзинӕдтӕ федтой. Нырма зӕгъын хъӕуы, уыдон дӕр уыдысты Дзауы районӕй. Сӕ хъӕу хуыйны Къодибын. Моргоимӕ кӕрӕдзимӕ ввахс сты. Хъӕу райгуырдысты зӕнӕг, хъӕуым хъомыл кодтой. Цы ӕрмӕджытӕ баззади, уыдонмӕ гӕсгӕ сӕ фыд Арсен уыди диссаджы адӕймаг, зындгонд адӕймаг, хъаруйӕ дӕр, зондӕй дӕр, ӕгъдауӕй дӕр. Сӕ мад Гӕбӕриан. Цыбыртӕй зӕгъын хъӕуы, уыимӕ зӕнӕджы хистӕр уыди Иван. Иван хӕрзрӕджы ме зонгӕ дӕр нӕ кодтам, бӕрӕг сӕфт уыдис, фӕлӕ рабӕрӕг и, Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕг йӕ мӕлӕт ссардта Къабардайы, Къабардайы зӕххыл, Къабардайы зӕххыл. Иннӕтӕ хъомыл кодтой, кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕнӕ фыдӕй, сӕ мады уавӕр алчидӕр зыдта, ӕмӕ афтӕмӕй сӕхи рахастой зӕнӕг. Се ппӕтӕн дӕр фӕуд уыдис уӕлдӕр ахуырдзинад. Ӕмӕ сӕ бон цы уыдис, уымӕй лӕггад кодтой ӕрыгон фӕлтӕрӕн. Сӕ куысты сӕйраг хай уыдис ахуыр-хъомыладон куыст, фӕлӕ уый ӕмрӕнхъ Степан ӕмӕ Лентъойӕн егъау уыдис партийы хаххыл дӕр. Партийы хаххыл дӕр. Еркӕзӕны хъӕу дыууӕ ӕфсымӕры лиу-лиумӕ дзурӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ сӕ архайды талыгъзӕдтӕ сты, сӕ царды фӕндӕгтӕ алыгъуызӕттӕ сты. Степан райгуырди 1897 азы, ӕрвыст ӕрцыди, Сомахырмӕ цыди Тбилисы семинармӕ. Ӕмӕ хӕусран Степан базонгӕ ис революцион куыст гӕнджытимӕ. Революцион куыстгӕнджытимӕ, ахӕм базонгӕ революцийы фӕндӕгтимӕ, революцийы хъуыдытимӕ ӕмӕ уырдыгӕй куы ӕрбаздӕхтис, уӕд Казаны хъӕуы Тбилисы революцион куыстгӕнджытӕ ӕрмӕджытӕ алхатт ӕцӕг факты дзурӕг нӕ вӕййынц, ӕндӕра Тыхджын советон дуджы ахӕм чингуытӕ уагъд ӕрцыдис Гуырдзыстонӕн сӕ зынгӕ революционертыл, мӕндартыл ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй уӕлдӕр скодтой нӕ кой Хуссар Иры растын кодтой гуырдзиаг коммунисттӕ дыууӕ рамазы. Ӕндӕра, куыдӕй загътон, афтӕмӕй Безиа Черментӕм ӕндӕр та уыдон сагъӕс уыдзысты, зӕгъгӕ, куы нӕ нын ӕххуыс, мӕ ххуыс та Цӕгат Ирдыгӕй. Фӕлӕ ма дӕр скодтой нӕ кой, уыцы партийы къухдариӕгады Гуырдзыстоны стыр адӕймӕгтӕй иу уыди Девдаряни. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕстӕ-иу дӕр разындысты уӕйгӕнджытӕ. Ӕмӕ уыцы революцион куыст Тбилисы дӕр цыдис, алы нацитӕ уыдысты йемӕ ахуыр кӕнгӕйӕ Степанӕн. Ӕмӕ Степан Хуссар Ирмӕ ӕрбаздӕхти цӕттӕ, цӕттӕ революционерӕй. Мах дам алыгъдыстӕм Хъобанмӕ ныццыдыстӕм. Мӕ сӕ къомайтӕ хуыдтой, дӕлӕ Заудӕр мады сӕр къомайтӕ иу хӕдзары гъӕдӕн. Мӕ дам 12 сырты ныссагътой. Йӕ царды фӕндӕгтӕ, йӕ тохы фӕндӕгтӕ алыгъуызӕттӕ уыдысты. Степаны гӕрзтӕмӕй хайад иста Турчы фронты дӕр, Турчы хӕсты дӕр. Ӕмӕ хӕусы фӕндӕгтыл рацӕугӕйӕ, Казаныхъӕу цӕттӕ революционер ӕрбаздӕхти 17 азы Хуссар Ирыстонмӕ. Хуссар Ирыстоны Казаныхъӕуы ссиуис йе мтохгӕнджытимӕ фӕлтӕр егъау уыдысты, Хуссар йӕхӕдӕг цас егъау уыди, фӕлӕ йӕ нымӕцмӕ гӕсгӕ дзы сӕрибары сӕрыл тохгӕнджытӕ бирӕ уыди, афтӕ сӕ куы райсӕм, куы райсӕм, уӕд. Мӕнӕн ацы хабӕрттӕ рарыдта мӕ фыдӕн йӕ фыды Бориско Итъеты. Мадон Батратъязыгаг раз сӕ сырдтуанмӕ хӕдзӕрттӕн уагътой ӕмӕ ӕнцадысты хъопсӕг рахизой нӕхицӕй тӕригъӕдӕй. Ӕмӕ азыдысты ӕхсӕвы хъевседмӕ ныххӕццӕ сты Стеурги, цыдысты сылгоймагӕн йе ккой хуыссӕнтӕ, кӕрдзынтӕ, мӕ фыды иу афӕдзы чызг афтӕмӕй хуыссӕнты батыхта. Не афтӕмӕй хӕссы рми-рми сӕвынч. Разӕй Гитъемӕ мӕ фыдыфсымӕр иу 12 аздон та цыдӕр стуртӕ ма уыдон скъӕрдтой. Мӕ фыдӕн йе хо та йемӕ цыди къахӕд, уӕдмӕ ӕрдӕг цыди часыл. Мӕ ныххӕццӕ сты афтӕмӕй Зругмӕ. Уым Хорелайы фӕрынчын сты Гитъе дӕр ӕмӕ мӕ фыдыфсымӕр Каха дӕр. Нӕ карстой Гитъе цъити кардӕй ӕмӕ хордта хауи. Нӕ уый сфӕрӕзта, фӕлӕ лӕппу фӕзиан уым. Ме зругы бавӕрдтой уым дыууӕ донимӕ ӕви астӕу. Ам сын ахӕм йедтӕ дам хорӕй рарынчын, испангарз дӕр низӕй хуыдтой. Уымӕй рынчын чи уыди, мӕ ввахс нӕ вӕндыдысты. Мӕ уым Зругы фӕзианимӕ бирӕгъты мыггаг ӕви мӕ фыдыфсымӕрӕн зианӕн ингӕн дӕр уыдон скъахтой мӕн къуарийӕ чырын сарӕзтой. Не сте иунӕг ахаста уардис китийӕн бинонтӕ чи сӕ хаст. Мӕ иунӕгӕй бавӕрдта зианы, 12 азы зиан ахаста дыууӕдон азтӕ ме уырдӕм. Мӕн бирӕгъты мыггаг баххуыс кодтой уыцы зымӕбӕрцы. 19 азы цы хабӕрттӕ ӕрцыдис, ома Хуссар Иры гарзы растадыл, цытӕ ӕрцыди Хуссар Иры, куыд басыгъди Хуссар Ир, лидзинаг куыд фесты, цахӕм уыди меньшевикон гуырдзыйы хицауады ӕфсады сконд. Уӕлдӕрты загъд ӕрцыди, цы гӕрзтӕмӕй немыцаг, англисаг хӕдтӕхджытӕ сын уыдис, бомбӕтӕ калдтой уӕлӕ Згъудерыл. Ӕмӕ нӕ адӕмыл цытӕ цыди, уыдон кӕй зӕгъын хъӕуы уыдтой, революционертыл нымад чи рцыдис, уыдон, дзыллӕйы раздӕруджытӕ чи уыдис, уыдон. Мӕ уыдон арӕзтой ӕппӕт дӕр, цӕмӕй адӕм ӕнӕфыдбылызӕй ахизой ӕфсджытыл. Еныр Цӕгат Ирыстоны зӕххыл цы куыст кодтой, уыдон иу иумӕ уыдысты. Уыдон ӕрдзӕй иуы рахицӕн кӕнӕм ӕндӕр, кӕздӕны хъӕуы хицӕн кӕнӕм ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаджы. Бирӕтӕн хӕсгонд ӕрцыди бӕрнон бынӕттӕ, цӕмӕй ныллидзӕг адӕмы уавӕр къух рӕуӕгдӕр кӕной. Еныр Бургъустанмӕ хъуыддаг уыцы хӕцӕн полк куыд ӕрцыдис арӕзт, уыцы хъуыддаджы йӕ тӕккӕ бӕстастӕу уыдис Степан дӕр. Уыцы хъуыддӕгты хайад иста Бургъустаны дӕр. Еныр Казаны хъӕуы тох тох уыди, хӕст хӕст у, цӕфтӕ мӕрдтӕ бирӕ. Ӕмӕ уыцы ран уӕззау цӕф фӕцис Степан дӕр. Фӕци уӕззау цӕф йӕ къах. Ӕмӕ цы дам-думтӕ баззад йе ныр кӕйдӕр загъдау. Ӕз ӕй дардмӕ зыдтон ам горӕты, фӕлӕ йемӕ ныхасмӕ никуы. Ӕмӕ ахӕм баззадис йӕ цӕф, йӕ къахы цӕф. Фӕнцӕмӕй йӕ туг урӕд ӕрцӕуа, кӕдзӕны къахӕн фӕрастетта сынӕуди тыххӕй йӕ сыджытимӕ йын бабастой, сыджытимӕ. Мӕхӕуи цыдӕр низ бахаста, хӕрамдзинад, ӕмӕ уырдыгӕй куы раирвӕзт, уырдыгӕй куы рыздӕхти, йӕ тох советон хицауады сӕрыл егъау уыдис, уӕддӕр ацы къахы хъӕн йӕ кӕнон кодта. Ӕмӕ кӕй хъӕуы, советон дуджы дӕр ацы хъӕдгом нӕ байгас, ӕмӕ йын хӕуи асайдта хӕрамдзинад ӕмӕ фӕстӕдӕр йӕ мӕлӕт фӕндзай ӕвдӕм азы дӕр хӕусы цӕфӕй ӕрцыдис. Мидфарсы дыууӕ азӕуди партийы уӕнг, куыста алыгъуызон бынӕтты, уыди Дзауы райком партийы хистӕр, уый мракъӕстӕй баурӕдтой, обком партийы уӕнг уыдис, курортон къухдариуӕгад йӕ бӕрны уыдис. Дзӕвгар азты куыста Хуссар Ирыстоны бангы хистӕрӕй. Йе ныр йӕ хъуыддӕгты уӕддӕр ӕфсӕддон лӕг уыдис ӕмӕ фӕсивӕдӕн уыдис ӕфсӕддон хъуыддӕгты ахуыргӕнӕг. Дзӕвгар азты фӕкуыста нӕ институты. Тӕхуды куы дзори мӕ фыды, цӕй мӕгуыр дӕ сидзӕр, мӕтгӕнӕг дын нӕй, дӕ мад дӕ фыд чи сты, уый зарӕг дын нӕй. Мӕ фыды нӕ зыдтон, нӕ йын баззад ныв. Мӕ фыд дӕр нӕ зыдта йӕ мад мӕ йӕ фыды. Уӕддӕр сидзӕры схъомыл, слӕг ис кӕмдӕр, цыфыддӕр знагӕй фӕкодта мӕрдтӕм. Сидзӕры ном нын Хуыцауӕй лӕвӕрд у, ӕртыккаг фӕлтӕр сидзӕры схъомыл, йӕ фыды нываудӕй къулы кӕмдӕр. Чи зоны, куы зониккам нӕ фыды, уаиккам абон хуыздӕр. Лӕг бирӕ нӕ цӕры лӕгимӕ, ӕрмӕстдӕр фӕцӕры сӕдӕсты сӕ ном. Уыцы тохты йемӕ уыди, кӕй зӕгъын хъӕуы, йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр Лентъо. Ӕппӕты кӕстӕр ӕфсымӕр хуынди Тъарас, зыдтон уый дӕллагӕй-лӕгмӕ. Уый та уыди Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕг, уыд гӕрзӕхтимӕ, залсӕфтимӕ. Кодта уый дӕр хъомыладон куыст, фӕлӕ цӕргӕ бирӕ нӕ фӕкодта. 1918 азӕй ссис партизанон партийы дӕр ӕмӕ партизанон къордты архайӕг дӕр. Партизанон къордты архайӕг дӕр. Ӕндӕр уавӕр куыдӕй загътон, афтӕмӕй иу дӕр иуызон сты. Ӕнудӕсӕм азы цы тохтӕ ӕрцыди, ссӕдзӕм азы нӕ адӕм цы уавӕрты бахаудтой, уыдон. Уым хайадисджытӕн сӕ хабӕрттӕ иугъуызон сты, ам уыдис Лентъо дӕр. Лентъо уыдис Хаусы полкы уӕнг, Лентъо уыдис Хаусы ӕрхъулайы бахауӕг. Лентъо ӕвыдӕй раирвӕзтис. Фӕлӕ федта, полкыл цы бон ӕркодта, бон дзир-дзур кодта, афтӕмӕй сӕ знаджы фсад куыд ныккалдысты, куыд ныццагъдысты, ӕмӕ фӕстӕдӕр советон дуджы мӕ рӕстӕджы ӕз студент уыдтӕн, йе газет Советон Ирыстоны мыхуыры цыди йӕ мысинӕгтӕ. Мысинӕгты ӕрмӕг ӕмӕ фыста тынг карзӕй, тынг карзӕй, уымӕн ӕмӕ ӕппӕт хабӕрттӕ федта йӕхи цӕстӕй ӕмӕ тынг карзӕй ӕфхӕрдта, полкӕн къухдарӕггӕнджытӕ чи уыдис, разамынд чи лӕвӕрдта, хӕудӕтты тыххӕй. Ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, карзӕй ӕфхӕрдта Орджоникидзе дӕр, кӕцы йӕхи ницы зонӕг скодта уыцы ӕбуалгъы нывтӕм кӕсгӕйӕ. Лентъомӕ ма хаудта ӕндӕр хъуыддаг дӕр. 1968 азы йе мбӕлттимӕ уым хайад чи иста Бургъустаны тохты, уыдонимӕ уыдис. Бургъустаны. Ӕмӕ уыцы ран федтой йӕ нывис дӕр ис Бургъустаны ӕфсымӕрон уӕлмӕрд. Уӕлдӕр ӕй загътой, уыдӕппӕт адӕмӕн ингӕнтӕ чи къахта, калдтой сӕ иу уӕрмы, иу хӕдзарӕй дыууӕ фсымӕры, иу хӕдзарӕй дыууӕ тохгӕнӕджы. Кӕй зӕгъын хъӕуы, мӕ историйыл уыцы дугыл куы дзурӕм, уӕд цы ахӕм фӕзынд никӕцы, никӕцы хӕдзарӕй. Мыггӕгтӕй дзы бирӕ и, Абайтӕй цалдӕр, Санахъотӕй цалдӕр, Козатӕй, ӕндӕртӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, мыггӕгтӕм гӕсгӕ дзы бирӕтӕ истой хайад. Ноджыдӕр ӕй зӕгъын, ацы дугыл историйыл дзургӕ, ацы геноцидыл дзургӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, ацы дыууӕ ӕфсымӕры кой ма ракӕной, уый гӕнӕн нӕй. Ирон зарӕг ма иу хатт Журынчахст лӕппутӕ Науӕд карз дуджы фыдих уард Фескъуыны нӕутӕ Кӕд нӕ мӕлгӕйӕ нал у Амӕлӕм иронау, иу хатт ноджыдӕр нӕ хъару ферттивӕд тыхсонау. Зарыч ахстытӕ иронау, сахъ ирон лӕппутӕ тохы нӕ сӕттонын донау иуылдӕр цӕутӕ. Мачи ма хъӕрзӕд йӕ сӕфтӕй, райгуырӕн фӕрисы. Зарӕг баззади фыдӕлтӕй, ӕмӕ та йӕ сисӕм. Айхъуыст ныккӕндӕ ирон зард, кадӕджы фӕлхуыстӕй. Диссаг басгуыхтӕ ирон мад, саггуырды хӕссынтӕй.